Jawab terima. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Sadaqallahul azim. Yang sama-sama tiang pelungguh sami muliakan, hormati, dan cintai Syekhuna Al-Mukarram Tuan Guru Kiai Haji Datuk Lokan Bajang, yaitu Tuan Guru Kiai Haji Makmur Soleh. Mudah-mudahan beliau panjang umur. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Mukarramun, para tuan guru, hadir berkenan juga Tuan Guru Abdul Basit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kemudian Tuan Guru Zainal Harpan juga berkenan hadir. Alhamdulillah. Kemudian Tuan Guru Muda Nanda Muhammad Abdul Aziz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau ini semuanya panjang umur, sehat walafiat. Hadirin, para pemimpin, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya hormati. Beleq-beleq syukur tiang pelungguh sami masih tanggiq tingkat umur, alhamdulillah. Karena lueq semeton jari tiang pelungguh sami sampun bejuluan tepaiq umur siq Allah Ta'ala. Kedua, beleq-beleq syukur tiang pelungguh sami tekican sehat siq Allah Ta'ala, alhamdulillah. Karena lueq semeton jari tiang pelungguh sami tekican coba penyakit siq Allah Ta'ala. Araq saq kenyeke timpus, araq saq kenyeke teperban, operasi, bahkan araq saq jari tipah, seterut kepaq ndeq tao contoh lain, mun tiang pelungguh sami sekali-sekali syukur tekican sehat Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Nikmat saq paling beleq dengan doa ini tekican jari manusie siq Allah Ta'ala, yang diturunkan saq tereda siq Allah Ta'ala menjadi orang yang beriman Islam. Alhamdulillah. Dengan doa beriman Islam, malik teterumbu peice nikmat siq Allah Ta'ala ini tengiring, ini tengiring girang, nyunjut lampaq lalu malik terus ibu hadat, malik terbahisi dan lain sebagainya. Mudah-mudahan terus maraq niki istiqomah sampai dekat dengan umur siq Allah Ta'ala. Amin ya Allah. Dalam keadaan mati syahid, amin, mati dalam keadaan husnul. Hadirin rahimakumullah. Malik tengah matur, malik Nabi sakena, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Due rakaat sembahyang sunat subuh beleqan nilain isiq dunie bekeq isi. Alhamdulillah. Due rakaat sembahyang sunat subuh beleqan nilain isiq dunie bekeq isi. Siq beleq pahale sembahyang sunat subuh saq due rakaat niki. Oleh karena itu, tangiring berusahe sambil teman sembahyang fardu subuh, tangiring berusahe sembahyang sunat subuh. Napi jari ayat dan yang matur pirang rakaat pertama, "Qul ya ayyuhal." Rakaat kedua, "Qul huwallahu." Namun deme tuah sembahyang sunat subuh selesai, kemudian tangiring wirid khusus, bacaan khusus inggih sembahyang sunat subuh. Napi bacaan khusus inggih sembahyang sunat subuh? Coba nambah ada santri. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa hamalatil arsy wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ajirni minan nar, ajirni minan nar, ajirni minan nar. Allahumma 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 ajirni minan nar. Ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Pitu kali. Allahumma adkhilnil jannah. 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 Pitu kali. Al-maut, al-maut. Dua kali. Allahumma kama hakamta alayya bil maut, an takfiyani syarra sakaratil maut. Sekali. Nah, mudah-mudahan doa baca sabar niki, terus tangiring tindoq nyelili pegalang isi petek, tindoq menghadap kiblat Ka'bah. Nyegan saq tindoq nyelili menghadap kiblat Ka'bah, pegalang isi petek saq baru, dan saq tindoq tangiring pikiran, renungan, seolah-olah kenyegan tetindoq di dalam kubur. Bayangan kubur niki. Musai-sai gawe niki, pertama, tekican pahala siq Allah Ta'ala, maraq pahala dengan sembahyang tahajud semalam-malam. Kedua, nantikan teroboq iman siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dah ngiring amalan ini jamaah ini, insya Allah. Sampun dah hafal saq baru niki? Ya? Sampun terbagi lembong pengapiran ini, alhamdulillah. Lupa yang jauh anu niki, lupa yang jauh. Tapi yang merekam bisa rekam-rekam tadi tuh, nggih. Nggih. Oh, nggih. Hadirin ya, jaringan jok puskesmas. Nggih, ngiring. Kan, Pak, persoalannya kan masih ini enggak sih? Kan sembahyang sunat subuh. Usolli sunnatas subhi rakaataini lillahi ta'ala. Ulang, ulang. Usolli sunnatas subhi rakaataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat subuh dua rakaat karena Allah. Aku sembahyang sunat subuh dua rakaat karena Allah. Jadi dendeq side kena qobliyah. Lamun sembahyang subuh dait sembahyang sunat subuh dait sunat asar, sampunang ndeq kena qobliyah. Kenapa ndak perlu bilang qobliyah? Karena ndeq bedoe ba'di. Jadi langsung kita usolli sunnat subhi, usolli sunnat asri, ndak araq qobliyah. Beda dengan zohor, maghrib, isya. Dia punya qobliyah dan punya ba'di. Makanya usolli sunnatal maghribi qobliyatan lillahi ta'ala. Usolli sunnatal maghribi ba'diyatan lillahi ta'ala. Usolli sunnatal isya'i rakaataini qobliyatan lillahi ta'ala. Qobliyah. Usolli sunnatal isya rakaataini ba'diyatan lillahi. Usolli sunnatal zuhri rakaataini qobliyatan lillahi. Usolli sunnatal zuhri ba'diyatan lillahi. Nah, pedas niki bareng. Nah, persoalannya kan maraq niki. Araq dengan ya lalu sembahyang berjamaah jok masjid. Lalu berjamaah sembahyang jok santren. Mun ndeq neman sembahyang sunat subuh. Dateng masjid atau dateng santren atau berjamaah, ni tiba-tiba ngamal. Ngamat sembahyang berjamaah, berjamaah. Mun ie ndeq neman sembahyang sunat subuh. Maka bagaimana niki? Maka adalah kita terus dengan selesai kamat, tangiring milu sembahyang berjamaah, berjamaah subuh. Berembe sembahyang sunat temen aja sembahyang subuh. Sembahyang sunat subuh. Baris tangiring gawe sembahyang sunat subuh niki hingga sembahyang fardu Ya. subuh. Ya, anu, masih ndaraq bateri. Anu, beliang ya, bateri. Baris tangiring gawe sembahyang sunat subuh saq baruq niki hingga sembahyang fardu subuh. Woi, bateri, bateri, bateri. Mau kedua, bateri. Siap. Ulang. Baris tangiring gawe Bateri. Sembahyang sunat subuh saq baruq hingga sembahyang Mak kedua, ni ndaraq nyalen, aruan bareng matin. Begitu juga sembahyang sunat qobliyah-qobliyah yang lain, misalnya qobliyah zuhur, qobliyah maghrib, qobliyah isya, dateng masjid, ndeq temauq sembahyang sunat qobliyah. Karena ngamat dia sampai masjid, ngamat sampai pesantren. Maka kita terus sholat berjamaah. Baris tegawe sembahyang sunat qobliyah saq baruq hingga sembahyang fardu. Ie kenen dalam ibarat kita, wa yajuzu ta'khirur rawatibil qabliyah ba'dal faridah. Nah, itu. Wa yajuzu ta'khirur rawatibil qabliyah ba'dal faridah. Kanggo tangiring gawe sembahyang sunat qobliyah zuhur, sembahyang sunat qobliyah maghrib, sembahyang sunat qobliyah isya, kanggo tegawe baris hingga sembahyang fardu. Berarti dedua tegawe baris. Qobliyah tegawe inggas fardu, ba'diyah juga inggas fardu. Ya, kan maraq niki lagu Al-Mukarram. Katanya kita kan haram. Ada cerita kita dengar haram sembahyang sunat setelah subuh. Katanya begitu kan? Haram sholat sunat setelah asar. Ku sembahyang saq mbe saq haram inggas subuh, inggas asar? Sembahyang sunat saq haram tegawe inggas subuh, inggas asar itu adalah sembahyang sunat mutlak. Sholat sunat mutlak. Saq mbe teparan sembahyang sunat mutlak? Sembahyang sunat mutlak niki adalah sembahyang sunat saq ndeq naraq kendel-kendel. Ndeq naraq waktu saq pasti, tidak punya sebab juga. Ndeq naraq waktu saq jelas, ndeq naraq juga tidak punya sebab. Mbe misal sembahyang sunat saq ndeq araq kendel-kendel, tidak punya waktu. Mbe, nah, ada sholat sunat yang punya waktu khusus, ada sholat sunat yang punya sebab. Mbe sembahyang sunat saq bedoe waktu khusus? Maraq enten sembahyang sunat duha. Duha, sholat sunat witri, sholat sunat tarawih, sholat sunat tahajud, dan sebagainya. Itu punya waktu khusus. Baturin. Araq sembahyang sunat saq bedoe sebab. Salin. Mbe ie misal sembahyang sunat wudu. Sembahyang sunat tahiyatul masjid. Oh, mari kan ya? Tuh, baru balik. Halo. Bulan kita sunat nih, Ustaz, paham ya? So, ketik dong suara sini langsung salin. Mari sini mah salin. Salin. Disalin. Mati dia. Ndaraq nyale. Bentang baru yang kiri. Oh, araq sembahyang sunat punya sebab. Salin. Maraq enten sembahyang sunat tahiyatul masjid. Lain, lain sedih. Maraq enten sholat sunat wudu. Nah, sekarang kita buktikan sekarang keharaman sholat sunat setelah subuh. Yang ini tidak haram. Araq dengan sembahyang fardu subuh. Nyale niki ndaraq. Di masjid misalnya, sembahyang sunat fardu berjamaah subuh di masjid. Mu biasa dengan niki dengan ndeq tao batal wudu, malik wudu. Malik entah masjid. Nah, misalnya selesai sholat berjamaah subuh, misalnya subuh dengan Kemudian datang dia ke masjid. Kan sunat, sembahyang sunat tahiyatul masjid. Walaupun dia inggas sembahyang fardu, itu dia. Paham nggih? Araq dengan biasa dawamul wudu. Dengan inggas sembahyang subuh, batal wudu, mele meneq dan sebagainya. Inggas meneq biasanya wudu lagi. Sudah sholat subuh, sudah sholat fardu subuh loh niki. Selesai sembahyang fardu subuh, terus mele meneq misal batal wudu, maka dia wudu lagi. Setelah wudu lagi, sunat kita sholat sunat wudu, walaupun inggas sembahyang fardu subuh. Nah, itu yang kita, nah, paham niki? Nah, itu sebabnya tiang matur. Sembahyang sunat sampai saq ndeq tekanggo gawe inggas subuh, inggas asar, yaitu sembahyang sunat mutlak. Sembahyang sunat mutlak. Sholat sunat mutlak. Napi kena sembahyang sunat mutlak? Sembahyang sunat saq ndeq naraq waktu jelas, sembahyang sunat saq ndeq bedoe sebab. Nah, kan niki masalah. Kalau tiang tidak keluarkan masalah niki, nanti subuh lagi masalah niki. Mun inggas, mun ndeq mauq sembahyang sunat subuh misalnya karena ngamat di masjid, ngamat di musala, ndeq mauq sembahyang sunat subuh. Betul dah milu sembahyang berjamaah subuh, milu sembahyang sunat berjamaah, sembahyang fardu asar berjamaah. Ndeq mauq sembahyang sunat subuh, ndeq mauq sembahyang sunat asar. Pasti ndeq wah gawe sembahyang sunat subuh, ndeq wah gawe sembahyang sunat asar. Kenapa tidak dikerjakan? Karena belum tahu ilmunya. Karena belum tahu ilmu. Nah, sangkaq yang putih matur mangkin, silakan. Kapan, sampai kapan boleh sholat sunat subuh? Sampai sebelum terbit matahari. Sholat sunat subuh. Alhamdulillah. من تعلم بابا من العلم ليعمل به ويعلمه غيره كان خيرا له من ألف ركعة ركعها. Sai-sai lalo ngaji, mauq sopoq masalah, paham dia, terus diamalkan, maka ilmu saq sekeq mun amalan iki beleqan pahale siq sembahyang sunat 1000 rakaat. Masya Allah. Niki siq beleq pahale dengan lalo ngaji. Malik dengan lalo ngaji niki sudah dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya, "من مات في طلب العلم مات شهيدا ولو على فراشه." Sai-sai mati dalam keadaan girang lalo ngaji, maka dia mati syahid, walaupun dia mati di dalam baling di atas nasi. Laguq wah biase lalo ngaji. Alhamdulillah. Namun lebih-lebih kebejat ninggal dunia. Belum tentu orang yang sehat belakangan mati daripada orang yang sakit. Bisa jadi yang sehat duluan meninggal daripada yang sakit. Memang si tiang pelungguh sami ndak terasa. Maraq idap kan ande mati kan? Tiang ande side ketua Adam. Tuan Guru Adam, araq idap tiang ninggal dunia? Tidak ada. Ndak araq idap tiang mati tiang niki. Jamaah Tunas Majelis kami jujur sekarang. Araq idap tiang ninggal dunia? Sama. Sama kan? Hanya yang seger sehat. Laguq masya Allah. Kembe lalu selung-selung leman pengumuman di masjid Jeruju. Napi base di masjid Jeruju pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Base pengulu leq masjid Jeruju. Inna lillahi wa inna ilaihi.